Ynne ka sngi kam chibynta yong ka lympung yalehke 6th Meghalaya Games 2025, ki Megha Warriors da wan pynchongchit ki ya ki paidbah deiwa chad flash mob wow pynsñiawthooh paidbah heiyatoh wow wan kani ka lympung deilang wa u mascot uwa da e pyrtuit u Kiang. Kini ki khynnah da chad ki deiwa temlang yei sur ka Meghalaya Games. Da lai chad ki ha chnong Wahiajer wa ha Ïawpynseiñ Wahiajer, West Jaintia Hills, heiwa ki paidbah da pynkhih doh pynkhih radang ki katwa dang chad kini ki khynnah. Chirup wa ki da em ka kari wa kdoh ya ka tangheng wa tem ya ini i sur wow khana chaphang ka Meghalaya Games. Head south on Nartiang Khanduli Road. We're striving